croeso i'r sgwrs Steddfod. Testun y sgwrs yma ydy hen stori Llygaid yr Ifanc. A mae'r sgwrs yma, wrth gwrs, yn cael ei chynnal yng nghyd-destun y dynodiad Treftadaeth Byd ar gyfer ardaloedd y chwareli. A'r testun, fel dwi wedi sôn, ydy hen stori Llygaid yr Ifanc. Cyn bo hir, mi fyddai'n cyflwyno y cyfranwyr yma pnawma, hyn i gyfranwyr hen a iau, felly. Ond cyn i mi wneud hynny, dwi eisiau diolch yn fawr iawn i Amgueddfa Lechi Cymru am ganiatáu ni ddefnyddio caban yr amgueddfa. Rwan mae hwn yn gaban ddefnyddiwyd gan beirianwyr y gweithdai mae'n Gilfach Ddu hyd at gau y chwaral ym 1969. Mae o'n le cwbl briodol felly i ni gynnal y math yma o drafodaeth. Mi fysa yna drafod fel hyn wedi bod yn digwydd yma a mi fysa yna bobl ifanc o'ch oedran chi hyd at y 1920 a beth bynnag wedi bod yn ista fan hyn, ond dim merched. Diolch yn fawr iawn i'r amgueddfa am ofalu hefyd am gywreinrwydd a cywirdeb yr ystafell yma. Mae hynny'n bwysig yn ogystal. Symud ymlaen felly ta at yn cyfranwyr ni. Ac o safbwynt yr thema, yr hen stori, wel, y cyfranwyr hun yma heddiw ydy Fina Dafydd Roberts. Dwi'n gyn geidwad yr amgueddfa lechi ac yn hanesydd sydd efo diddordeb yn hanes Dyffryn Ogwen yn benodol. Ond yn hen hanesydd arall ni, croeso, ydy Dr. Dafydd Gwyn, sydd yn hanesydd y diwydiant llechi, sydd wedi cyhoeddi llawer yn y maes, a sydd hefyd wedi gweithredu o'r cychwyn fel ymgynghorydd i gais Treftadaeth Byd Llechi Cymru. Croeso chi ato ni, Dafydd. Wedyn yr elfenna iau heddiw. Wedyn croeso cynnas iawn i'r pedwar ydych chi i'n plith di. Croeso Elin Thomas, sydd yn hanu wrth gwrs o'r dyffryn yma, o Ddyffryn Peris, wedi magu yn Nant Peris. Elin yn hanesydd, yn awdur ac yn berson sydd yn gydnabyddiedig o ran ymchwil ffres a chyfoes yn y maes yma. Croeso cynnes iawn ato ni, Elin. A dyn ni falch iawn hefyd o fod yn medru croesawu tri o lysgenhadon ifanc ar daledd y chwareli i'n plith ni. Mae mor braf cael eich cefnogaeth chi a'ch brwdfrydedd chi fel y sylfaen i'r dynodiad. A fan hyn mae Swyn Hughes, mae Swyn yn dod ardal Trawsfynydd ac yn adnabod wrth gwrs ardal Blaenau Ffestiniog yn dda dros ben. Croeso Swyn. Draw yn y pen draw fan'na wedyn mae Cian Rhys, Cian o Ddyffryn Ogwen. Croeso ato ni, Cian. Diolch i chi am bod efo ni. Ac fan hyn wedyn yn eista gosa ato fi mae Mabon Roberts sydd o ardal Blaen Fawr a'r tri yna chi. Fel eich gilydd, dwi'n gwybod, yn bencampwyr o safbwynt diddordeb yn y diwydiant, a hyn mae'n olygu ddoe a heddiw. Felly, da ni'n mynd i symud ymlaen rwan at y sgwrs, a dwi wedi dweud hen ddigon erbyn hyn, felly sgynna fi'n llawer iawn mwy i'w ddeud heb lawr rhyw gadw trefn fel llywydd y drafodaeth. Wrth drafod themau posib, dyma ni'n cychwyn ystyried posibiliadau, ac yn sôn falle am atgof plant, da ni gyd wedi bod y plant, yn rhaid i chi dal yn ifanc felly, dydw i ddim, o gael eich magu yn un o ddyffrynoedd y llechi. Ac mi oedd Elin wedi codi pwynt diddordeb ynglyn â sut fysa magwraeth plentyn wedi bod yn ystod oes air y diwydiant. Da chi eisiau sôn ychydig bach mwy am hynny, Elin? Ie, dwi'n meddwl mae yna wastad ganolbwyntio mawr ar y dynion o fewn y diwydiant a'r gweithwyr. Yn bersonol, mae gennau fwy o ddiddordeb yn yr ochr gymdeithasol a merched a plant, felly. Dydy mae'n hawdd dod o hyd i dystiolaeth am sut oedd hi, magwraeth plentyn, lle. Mae gennym ni gofnod da yng nghyfrol Thomas Phillips, brodeiniol, lle mae o'n sôn bod plant ardal Llanberis ar droed y ganrif yn actio bod yn chwarelwyr ac yn smalio chwarael mewn ffordd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n ddarlun er mor freuddwydiol ydy o, mae o'n ddarlun go iawn lle. Felly mae'n sicr o'na edmygedd teg at y chwarael o oed ifanc. Ond dwi'n meddwl ochr yn ochr ar edmygedd yma, mae gennych chi hyder yn y pentrefi o ran bod nhw'n perthyn i ddiwydiant rhyngwladol. A dych chi'n gweld hynna efo y beiddgarwch da chi'n cael yn y bobl ifanc yn y cyfnod. Mae bron iawn bob un teulu dwi wedi astudio yn ardaloedd y llechi. Mae yna wastad blant yn mudo
i Lerpwl, i Manceinion, i Lundain, neu i wledydd yr ymerodraeth i Canada ac De Africa. A dwi'n meddwl bod hynna'n dod o'r hyder a'r beithgarwch yma o gael ei magu yn y broedd llechi ac y teimlad yma da ni yn bencampwyr diwydiant y byd a da ni'n mynd i fynd i bob man lle. A dwi'n meddwl, portread arall sy'n gynnu ni o blentyndod ydy portread mewn llenyddiaeth. A dwi'n meddwl bod be da chi'n gael mewn llyfrau a nofela gan Cadog Pritchard a Kate Roberts a falle, ydy y syniad bod y gymuned chwarelyddol yn gymuned ranedig hefyd, a bod hynna'n treiddio drwadd i'r plant bod nhw'n cael eu dylanwadu gan problemau neu dadluon i rhieni. A dwi'n meddwl bod hynna'n, ia, dwi'n gweld bod y tensiyna yn effeithio pobl ifanc hefyd. Diolch Elin. Mae bod ni'n gweld chi'n siglo'ch pen yn gytuno efo rhywbeth pwyntiau, Elin, nid fanna. Sgynna chi rhywbeth i'ch chwnegu at hyn, falle os o'r pwyntiau yma gwraedd chi? Dwi'n bod ni jyst yn dda, weithio ni'n mynd o trips efo ysgol a stwff i. Dwi'n cofio mynd unwaith efo trip ysgol i, a'r lle pobl yn scuba daifio yn agos i fe yma. Mae'n jyst gweld hwnna fel, jyst yn ddiddorol bod nhw'n pobl yn mynd i iwsio'r adnoddau gynnyn nhw i wneud stwff newid efo fo. Dwi'n cofio hefyd mynd at yr sbyty fan hyn topiau yna. O'n i'n fyddi, o'n i'n ffeindio'r ar y llechion, signatures. Ni'n ffeindio yna yn fyddi dironol. Da chi'n sôn am scuba daifio yn y twll chwaral. Ydych chi'n meddwl bod peth felly yn derbyniol? Da chi'n gweld problem efo fo? Bod o'n amharchus? Na, dwi'n ffeindio efo bod o'n ail defnyddio wrth ar yr adnorau gynnu ni. Neuad eisiau, ie. Swy'n beth yma'ch mae gwraeth chitha hefyd? Gwanta, a chitha ddech magu'n haws ynddo? Wel, o'n i'n teimlo oedd bach rhywun allanol i Blaena. Obviously, dwi'n mynd i'r ysgol yn Blaena ers 5 mlynedd rwan, so dwi wedi dod i arfer efo fo. Ond pan o'n i'n blentyn, o'n i'n mond yn mynd i Blaena pan o'n i'n mynd i gwaith efo mam. So dyn, dwi jyst yn cofio gweld o. O'n i'm yn gwybod lot am yr hanes na'n byd. So ddo fwy, i fi, mae jyst fatha, dwi wedi gorfod tyfu fyny yn eitha yn hwyrach na bobl eraill yn dallt yr llechi a be di pwysigrwydd nhw yn Blaena. A fel o'ch di'n deud, hefo'r otha, mae yna lot yn Blaena, mae yna wahaniaeth rhwng dau ardal yna, a ti'n gallu gweld bod yna rhai bobl, mae yna densiwn yna weithiau de. Ond ia, fatha rhywun allanol, dwi'n gweld o fwy na bobl yn Blaena, dwi'n meddwl. Felly, oeddech chi'n gweld tos fynydd fel lle gwahanol iawn i Blaena Ffestiniog? Oedd Blaena Ffestiniog yn teimlo fatha rhyw ddinas fawr tybad? Wel, i fi oedd, swn i wedi arfer efo traws yn fach. Ond dwi'n meddwl beth yw, mae yna gymaint o wahanol gymunedau o fewn Blaena. Mae gennych chi Manod, Tangrisia, Blaena ei hun, ond mae gennych chi bobl eraill. So o'n i jyst yn gweld o fatha gymaint i ddal fyny fo mewn ffordd, ond mae nhw'n helpu chi wneud, de. Diddorol ydy'r syniad yna o ardaloedd oedd i mewn i ardal, ynddo. Cian a chitha di chymagu Methesda. Mae pobl Bethesda yn gwybod pwy sy'n dod o'r achub ac o Carneddi ac yn y blaen yn dweud o'r Penybryn ac ati. Ydych chi'n efo rhyw sylwadau i'w gwneud ar beth sydd wedi cael ei ddweud cyn bellad? Mae o fatha Blaena mewn ffordd. Mae yna wahanol, mae yna ardalodd o fewn y pentra. Mae gennych chi Carneddi, mae gennych chi Rachub, Braich Melyn. Mae yna ardalodd gwahanol o fewn y pentrefi, ond mae nhw'n aros fel ardalodd ar ben eu hun o ran achos bod nhw wedi bod i'n cael ei gwneud efo'r chwarel mewn ffordd. A dydy pobl yn dweud, o, dod o Bethesda. Maen nhw'n dweud yr union lle yn Bethesda fe. A mae'r bobl o bob ardal mewn ffordd, maen nhw'n bobl gwahanol. Achos y ffordd maen nhw wedi tyfu fyny, dwi'n dod o ardal lawr yn Glanogwen a Garneddwen ffordd na, a ti'n gweld y chwarel yn syth o lle wyt ti. A mae'n dibynnu lle wyt ti a mae'r bobl yn mewn ffordd fatha hen chwarelwyr yn ei hun, ond yn oes fodern mewn ffordd. Diddorol, ia, un o'r pwyntiau sy'n cael ei wneud oedd i mewn i'r cais a'r dynodiad ynddo, Dafydd Gwyn, ydy bod rhywle fatha rachub yn annibynnol felly ynddo, ac efo ysbryd annibynnol, ac da ni'n dweud pethau tebyg am ddeniolen yn tydan. Mae beth ydy'n ei glwad rwan gan y tri llysgynad ifanc ac yn Elin hefyd, yn atgyfnerthu'r pwynt yna ynddo o arwahanrwydd ardaloedd.
Ie, mae hynny'n wir, ac wrth gwrs pentrefi a threfi sydyn diwydiannol oedden nhw, fath o gold rush, llefydd y gold rush mwy na fai, pobl yn dod o Benryn Llun, Hiraethog, Llebynnag, i fyw ac i ennill bywiogaeth da yn y chwareli yng nghanol y bedwarydd ganrif o bymtheg. So mae'n diddorol gweld dylanwad y llu o bobl sydyn, dal yn y pentrefi a threfi chwaroleddol. Da ni wedi bod yn sôn am fagwraeth. Wel, ond beth yma'ch magwraeth chi, Dafydd Gwyn? Wel, pobl dwad oedd â ni, wrth gwrs, pobl o Ddyffryn Conwy, ac hefyd Saesneg oedd hi aeth rai ilwyd. Y cwrs y gynna i o Bethesda oedd yn had yn athro yna, mynd i ysgol yn Rachib, oedd hynny'n profiad creulon, os dwi'n cofio'n iawn, ond hefyd mynd i'r chwarael pan oedd yr hen drefn arni hi, oedd yn diddorol dros ben i mi. Ond i wrth y modd efo tren stem, wrth gwrs, a wna lawer ohonyn nhw yn y chwarael. So cyfle i weld yr injans bach yn crudro gwmpas y chwarael, a co arbennig sy'n gynna i ydy cael reid i lawr i wylod y chwarael mewn siafft dŵr. Efo dosbarth chwech fy nhad, a nad o'n i'n dall fel yn digwydd, ond ges i'n choi mewn rhyw fath o gauge ac yn sydyn, oedd y peth yn just gollwng i wylod y chwarael. So mae hynny wedi sticio efo fi. Co hefyd sy'n gynna i ydy mynd i cyrraedd wylod y chwarael a crwydro gwmpas dipyn bach, a rhyw flwyddyn a hanner yn ôl cael cyfle i fynd yna eto, a nad oedd unrhyw newid o gwbl. Oedd yn rhyfedd gweld gymaint o newid ar wyneb ddaear yn y chwarael, ond tan ddaear, bob dim yn union fel oedd pethau yn y 60au cynnar. So dyna'n prif gof i o chwarael y Pindrin y Bethesda. Diolch yn fawr iawn. A mi wna i rannu yn atgofina hefyd. Oedd yn had a'n haid ac yn y blaen i gyd wedi bod yn gweithio yn chwarael y Pindrin. Ond mi gollodd yn had i waith y chwarael Penryn yng nghanol 1950. Ac mi symudodd y teulu i ffwrdd o Ddyffryn Ogwen. Felly mi oedd hynny'n golygu, mae mod i wedi cael yngeni yn Sir Aberteifi, credwch neu beidio. A fan o gafodd yn had waith felly ar ôl colli waith y chwarael Penryn. Ond adra bob tro felly i mam yn had oedd Bethesda. Felly bob gwylia oedd wedi mynd i aros efo nain yn Nhregarth. Dyn mae gennym fi atgofion plentyndod o fynd i Nhregarth o Sir Aberteifi. Ac o bentre Glan Môr, felly, i bentre diwydiannol. Ac un o'r argraffiadau sydd gynnu fi o Dregarth ar ddechrau 1960, wedi bod ogla gwahanol yna fo. Ond ogla mwg yna felly. Ac oedd yn teimlo'n le lot mwy prysur na gafel porth lle ni'n byw. Ac o'n i'n ymwybodol rwysyd o sŵn a bwrlwm a prysurdeb o chwarael yn y cefndir. A fel Dafydd Gwyn hefyd, o'n i'n hoff iawn o'r ilffyrdd. A dwi'n cofio sbio drwy ffenas tu 9, tua 1961-62, yn had yn deitha fi, dyna hi y tren bach y chwarael yn symud lawr ochr bellar Dyffryn fan'na, illa na honno ydy'r siwrna ola felly. A fel bob hogyn bach da felly ar y pryd, o'n i wedi bod yn mynd i'r capal efo mam yn had, a wedi cael yn ysgu weddio. Ac mi drili eisiau wedyn fisoedd yn gweddio am barhad rheilffordd chwarael y Penryn. Ac o'n i mor siomedig pan gaeodd y rheilffordd, mor siomedig. Os oedd yn weddi fi, yn weddi bersonol i ddim wedi cael ei atab felly gen ddiw. Oedd yna wers greulon i fachgen 6 oed felly ynddo. Dyn nhw wers dda. Dyna chi rhywfaint o'r gofion beth bynnag. Dyn diolch i chi i gyd am eich cyfraniadau fanna. Ond mae'n ddigon mwy i'w drafod hefyd yn does. Sut lefydd ydy broedd y chwareli i fyw yn un o hiddiw? Ond da ni gyd yn byw yn un o'r broedd yma. Sut le rwan ydy traws i fyw yn efo heddiw felly? Ac os na rhyw atgof felly o'r cysylltiad efo'r dwyddiant llechi yn parhau yno? Wel, hefo traws, dwi'n teimlo tha, wwan, dos o ddim byd yn cysylltu traws a blaenau heblaw fod disgyblion yn mynd i'r ysgol ac o fes i mae gennych chi rei pobl yn gweithio. Achos o blaen yna dren yn mynd yn dweud ac oedd y chwarelwyr yn mynd ar y tren fatha'n hen dau di oedd o'n mynd ar y tren. Ond wwan, mae gennych chi'r hen reilffordd dal mewn llefydd, ond dach chi'n gallu, diolch yn ffordd, dach chi'n gallu mynd ar lot. Oedden, dwi'n gwybod, mae'n le, dos a ddim lot o fatha creithiau lle chi yn traws o gwbl. Mae gennych chi'n blaenna, obviously mae gennych chi'r llechi ar y mynyddoedd i gyd, dach chi'n
gael amgylchynu gen y llechi yna. Ond yn traws, da chi ddim yn teimlo fo. A dwi'n siŵr, dos o lot o bobl ddim yn gwybod amdano yr hanes a'r cysylltiad yn traws chwaith. Felly, mi fedrwch chi fyw yn traws heddiw, a pidio bod yn ymwybodol o'r cyd-destun i'r pentra o safbwynt pam y tyfod o felly, ie? Fyswn i'n deud, fysach. Ie. Ydy traws felly wedi colli rhywbeth oherwydd colli'r drymod y dealltwriaeth yna, ydych chi'n meddwl? Wel, dwi'n teimlo tha, mae yna lot yn methu allan ar yr hanes sy'n yna. Ond, wrth gwrs, mae gennym ni hanesion eraill yna. Ond mae hwnna'n un o'r prif bethau sydd wedi'i wneud o, ond dydy bobl ddim yn gweld yn gwerthfawrogi fo na dallt o gymaint. A wedyn, tysa chi'n siarad efo rhai'r ffrindiau chi sy'n byw yn Blaena, fysa'n nhw falle pobl o'ch oedran chi yn ymwybodol o hanes yr un sydd wedi digwydd yr hamgylch yna? Fysa ei profiad nhw anol eich profiad chi allan? Dwi'n teimlo tha yn Blaena, mae rhan fwyaf bobl yn gwybod rhywbeth chydig bach amdano fo. Mae gen bron iawn pawb deulu neu rhywun sydd wedi gweithio neu rhywun sydd wedi cario atgofion i lawr drwy'r teulu. Ond os fyswn ni'n siarad nhw, dwi'n abod rhai sydd yn fatha gefnogol iawn o'r llechi ac isio rhannu straeon nhw. Ond mae yna rhai sydd ddim yn gwybod lot amdano'r gwbl. Ie. Yeah. Yeah. Be am eich profiad chitha am y thestau, Cian? Ie, dwi'n gweld mae yna ardalodd yn Bethesda lle mae hanes y llechi'n gryf nadwy. Yn enghraifft, os ydych chi'n mynd i'r achub neu rola, mae pob efo rhyw fath o stori neu efo rhywun sy'n perthyn iddyn nhw wedi bod yn gweithio yn y chwarael. Ond gan bod y chwarael dal yn gorad yn Bethesda, mae mewn ffordd yr un peth mae pawb efo neu yn nabod rhywun sy'n gweithio yn y chwarael. A wedyn mae o mewn ffordd yr un peth o be oedd o, ond bod o mewn ffordd fwy modern. Dwi'n meddwl bod, achos bod yr lein yn Bethesda wedi cael efo tren a falle, pan mae pobl yn dod o ardalodd dda Betws y Coed yn rola lawr i'r chwarael i weithio nhw beth, mae o mewn ffordd, mae Betws y Coed wedi colli i cysylltiad efo chwarael Penrhyn, achos oedd mewn ffordd y lein yn cario'r storys yn ôl i Bethesda, i Betws y Coed. Felly mae yna ardalodd y dalgylch, mae yna rei wedi colli cysylltiad mewn ffordd efo'r chwarael, ond wedyn mae Bethesda, mae yna dal cysylltiad cryf o'r chwarael, mae pawb efo syniad o beth sydd wedi digwydd yn y chwarael a'r storïau sydd wedi dod ohono fo. Mm. Ac wrth gwrs, mae sŵn y chwarael ar ffrwydro a seithi, felly ar loria sy'n mynd a dwad ar y dystryd, na tgoffa rhywun yn dydi, Methesda, o'r cysylltiad yna'n eitha gysodd yn dydi. Fedwch chi'n anghofio bod yna, de? Na, dwi'n siŵr. Be amdano chitha, felly, yn y wain fawr, ardal eitha distaw yn hyn, mae'r chwarael ei di hen gael yno, felly. Ie, mae'n dda tomenu llechi yna hefyd, ond mae'n dda un darn o chai agos i wain fawr, mae'n dal yn gweithio yna, weithiau ti'n gweld, weithiau pan dwi'n mynd am dro yna, ie, mae'r tirwer yn newid bod rhywun yn mynd yna, cos mae'n dal yn gweithio yna, mae'n cwei. Ond ie, mae'r lot o pobl sy'n byw yn fwy'n fawr o fatha stori gwahanol. Ond ie. Ac ydych chi'n mwynhau byw mewn pentra ôl y chwarelyddol fel fwy'n fawr? Gael ei dau dyfu fyny yn efo o'r ifanc o'r oed chi? Ynddi, cos ydych chi'n fawr lot o fatha llefyr i jyst mynd am dro a jyst gweld yr chwarel i gyd. A rhan o drafodiad yr ardaloedd yma ydy capeli a'r steddfod a diwylliant o'r math yna. Os yna elfenna felly yn perthyn heddiw i ddiwylliant pobl ifanc Wain Fawr ag yr ardaloedd eraill hefyd? Oes, mae yna dal capel yn mynd ymlaen yn Wain Fawr. Ac yn fatha, o'n lywyd fatha saith capel ar un pwynt yn Wain Fawr, ond dal un yn fynd ar y funud sy'n fa. Gelyn wedyn i chitha yn byw yn Nant Peris felly ynddo. Beth am y pwynt yma, ydych chi'n modd o fyw yn Nant Peris heddiw felly, ac o fyw ac o dyfu fyny yn Nyffryn Peris? Be ydych chi'n teimladau chi a'ch adwaith chi felly? Dwi wastad yn teimlo fatha pan dwi'n siarad efo pobl o Bethesda ac Blaena yn arbennig bod dydy'r un cysylltiad efo'r chwarael, dydy o ddim yn bod yn Dyffryn Peris ac yn Dyffryn Anllas o'n i'n ddadla, ac mae hynna o bosib achos bod chwareli Blaena a Bethesda di bod ar agor yn hwyrach a dal yn weithredol heddiw, ond dwi'n mynd teimlo bod yr un ymwybyddiaeth o bosib yn Dyffryn Peris ac yn arbennig yn Dyffryn Anllas.
Ond mi oedd ysgoddol Badan yn Llanber yn dda iawn am fagu cysylltiadau ac yn amlwg mae'r amgueddfa ar yn stepan drws neu ac oeddwn ni'n dod yma yn aml. Yng nghyswllt cyntaf i fod diwydiant, mae'n siŵr oedd clywed straeon am... Mae mam yn dod yn wreiddiol o Dyffryn Anlla, mae dad yn dod o Wein Fawr, ond mae gennym ni gysylltiadau o Lon Wen a Rhosgadfan hefyd. Wedyn wastad wedi bod yn clywed straeon teuluol lle. Ond dwi'n cofio pam oedd y ffair yn nant neu rhywbeth, a sa'n pob yn mynd i'r dafarn yn nant. O na lwyth o hen luniau yna, a dwi'n cofio dyna yn nghyswllt cyntaf i o weld hen luniau, ac cofio meddwl, waw, mae hyn yn edrych mor hen, a gweld chwarelwyr, a gweld y gymuned oedd yn arfer bod yn Nant Peris hefyd. Dwi'n gwybod o safbwynt o'r hanesyddiaeth chi, bod chi wedi cymryd diddordeb penodol ym mhrofiad merched ym mroedd y chwareli. Ydy profiad merch yn ardaloedd y chwareli heddiw yn wahanol iawn i'r hyn bysaf ydy drwy ganrif a hanner yn ôl? Bysaf, swn i'n deud diolch byll. Yndi, na, dos am cymhariaeth, swn i'n deud yn amlwg. Fysaf fi a swyn yma yn cael hynod ista yn y stafell yma ganrif yn ôl. Wedyn, na, ond hefyd, dwi'n gwybod, dwi wastad yn deud bod fi'n hanesydd sentimental iawn, a dyna pan bod fi licio mynd ar ôl straeon personol a straeon pobl. Ond dwi wastad yn ffeindio merched cry a dewr ac nhw oedd hoelio nhw i'r aelwyd a mewn sawl achos i gair nhw oedd y gair ola pan oedd yn dod i fatar chod nhw sy'n edrych ar ôl y pres ar yr aelwyd ac yn dewis be fysa'r bwyd ac dwi'n meddwl da ni ella yn anwybyddu y pŵar dirgel yma oedd gen ferched a gwragedd pentrefi'r chwareli ac mae sicr yn rhywbeth ddylen i fod yn dathlu drwy'r adeg fatha dwi'n drio wneud. Well, esiample chi o hynna, yn ynheulu i fi, da ni sôn rhan am gynnar y ganrif ddwytha, hen nain i fi, mae'n debyg, oedd ei bod pwrpas yr rhedag tîm pêl-droed Llechyd Celt. Dach chi bod, hi oedd yn dewis y tîm o sadwn i sadwn, felly de, nid dyn o hi, a mae'n debyg oedd safleoedd y tîm wedi cael ei nodi mewn sialc ar lawr y gegin, a hi oedd yn dewis bod y chwarae'n lle, felly de, chi bod, mae hwnnw'n enghraifft eitha da, dwi'n credu, o'r grym cyddiedig mae felly yn dydi. David Gwyn, da chi'n byw hefyd yn y Ffrin Anlla. A wedyn, beth eich barn chi am fyw yn y Ffrin Anlla heddiw felly? Cwestiwn da. Wel, penderfynais am gartrefu yn y Ffrin Anlla yn hytrach na Dyffryn Ogwen pan penderfynais gadael gwaith dysgu yn Lloegr. Dwi wedi gweld newid mawr yn y dyffryn dros y chwarter ganrif dwytha. Es i gyntaf i'r dafarn yn Anllyfel Hotel i fyw, ac oedd hynny'n dipyn o brofiad, mae'n rhaid i mi ddweud. Oedd chwarelwyr neu cyn y chwarelwyr Dyffryn Anlla yn dynion lot mwy annibynnol na chwarelwyr Penryn na Ffestiniog, swn i'n dweud. A oedd yr hen drefn amaethyddol yn amlwg yna. Beth yn haro fi, fel rwy'n efo cefndir capal, oedd y ffaith er oedd capelu yn hen ffasiwn erbyn diwedd o'r ugeinfed ganrif, oedd y dafarn yn lle hen ffasiwn hefyd. Ac oedd yna lot mwy o sôn am reiat a streic a cwffio. Ond oedd y bedwarif ganrif a bymthag yn parhau yn y Ffrin Anlla tan diwedd yr ugeinfed ganrif, ac oedd hynny'n rhywbeth. A dyn ni'n colli cysylltiad rwan efo'r hen drefn, a swn i'n dweud. Y pobol sy'n ymhrofiad i yn ymddiddori yn y chwareli ydy pobol sy'n ymddangos ar Facebook, Slade Quarry Enthusiasts, yn hytrach na phobol y dyffryn sy'n biti. Ond bosib bod pobl yr ysgol yn mwy ymwybodol o hanes y dywediant, dwi ddim yn siŵr. Ddeis i nabod y criw ola aeth i'r chwarael ar ôl iddyn nhw gadael ysgol. Dwi wedi gweld diwedd y dywediant yn y dyffryn mewn gwirionedd. A mae hynny wedi mwy na lai diflannu rŵan, sy'n biti. Ie, diddorol. O ran
uchelgais pobl i weithio. Dych chi'n meddwl, ydych chi'n cofio, oedd yn mynd i'r chwarael ac eisiau mynd i weithio i'r chwarael. Cian, i'ch eitha y Methusta a'ch cenedlaeth chi, ydy dynion y merched, hogiau y merched, iau felly, yn dymuno mynd i weithio at Bryden neu falle at y Zip y chwarael Penrhyn, dyddi yma? Yndi, mae yna ddipyn o bobl ifanc yn gadael yr ysgol llan 16 yn rhywbeth yn cael apprentisiaeth efo er enghraifft Siri Coed, rhywbeth o'r ardal sydd wedi oedd gen deulu lle oedd yn y chwarael ac hefyd efo Zipwld maen nhw'n cynnig apprentisiaeth i bobl o'r ardal yn enwedig i blant ifanc oedden maen nhw'n camd yna a maen nhw'n cael mewn ffordd gweld y diwydiant yn yr hen oes, ond hefyd gweld y ffordd sy'n wedi cael ei ddatblygu i be ydi o wan. A mae'n apprentisiaeth yn chwarael a falle, yn cadw yr system holli a falle fynd. So mae'n ddipyn o gyfleoedd i bobl ifanc yna. Ac efallai hynna wedyn yn gwneud i bobl ifanc Bethesda feddwl am y diwydiant llechi, mae'n ffordd mymryn o wahanol nag yn Hawsfynydd nag yn Waenfawr efallai, neu yn y Ffrin Peris o ran y cyfleoedd byw yma heddiw. Yndi, so ni'n feddwl, achos mewn ffordd maen nhw'n clymu efo fo. Os dyn nhw'n cael gwaith yna, maen nhw'n gweld beth sy'n digwydd o ddydd i ddydd ac maen nhw'n cael y teimlad o gymuned fatha oedd yna yn y chwarael ar y pryd. Ond dwi'n meddwl bod o'n help i gadw hanesrodd y chwarael a falle fynd, mae o'n cadw'r gymuned yn ymwybodol ohono fo fe. Symud ymlaen ta at bwynt arall oedd yn iawydd i drafod yma efo chi. Ac dyma'r sgwrs yn ardderchog. Dwi'n mor ddiolchgar i chi gyd am gyfrannu. Dwi ddim yn siŵr mewn gyrwnad pa ffordd mae'r sgwrs yn mynd nesaf. Dach chi mor ddifur ac yn cynnig i mynd y drywyddion i fi. Dwi'n mynd i ofyn i chi rwan o ran y dynodiad treftadaeth byd neu'r statws treftadaeth byd. Pa wahaniaeth mae hwnnw'n mynd i wneud i fywydau pobl yn yr ardaloedd a chwareli? Mae gennym ni 6 ardal yn does fel y gwyddoch chi'n well na fi na. Pa wahaniaeth mae'r statws na'n mynd i wneud i'r ardaloedd yma? Ar tro yma, dwi'n mynd i gychwyn efo Dafydd Gwyn i hyn, os gai. Yn gryno, Dr Gwyn, os gwelwch yna. Yn gryno, Dr Roberts, iawn, na i'n gorau. Wel, mae o'n anodd deud, ac wrth gwrs, da ni'n wynebu pandemig ar hyn y bryd sy'n mynd i effeithio ar dwristiaeth, ond y peth swn i'n licio gweld dod allan o'r enwebiad ydy Balchder Bro. Dealltwriaeth o'n hanes, dealltwriaeth o'n gymunedau, ond enwedig Balchder Bro, a pobl medru deud, wel, dwi'n byw ym Methusta, neu Abergynolwyn, neu Waenfawr, neu Trawsfynydd, lle bynnag, ond mae gyn un ardal ni yr un statws na'r Taj Mahal. So mae hynny'n bwysig, tydi. Hefyd, fel Cian yn dweud am weithio mewn diwydiant rhwngwladol, sefydlu y cymhariaeth rhwng ein profiad ni fel Cymru Cymraeg sydd wedi efo cysylltiad efo'r chwareli a roedd eraill yn y byd lle yna chwareli, lle chwareli neu chwareli oedd yn gweithio gwneithfau neu pethau fel a llefydd diwydiannol dros y byd. Felly dyna yng ngobaith i am yr hyn sy'n debyg o ddod allan o'r enwebiad. Balchder y sylfaenol. Dyna'r gair allweddol i chitha. Be amdano chitha, Swyn? Ie, dwi'n cytuno fo hynna. Dwi'n teimlo fa y peth gorau fysa'n gallu dod allan o hwn heblaw am bod ar yr un fatha efo'r un statws a llefydd enwog yn y byd ydy bod pawb yn y gymuned yn dallt be mae'n feddwl i fyw yna a pa mor lwcus ydyn ni efo'r hanes yna. Achos dwi'n teimlo fa efo beth yma, mae pawb yn mynd i wybod amdano fo. Ac yn enwedig efo turistiaeth yn blaenna, mae yna gallu bod bach o fatha gyferbynnu hefo nhw bobl sy'n weithiau efallai mynd yn flin a falle a dda o blaenau'n lleol. So dwi'n gobeithio fydd hynna'n mynd yn well bod bobl yn dall pam bod bobl eisiau dod yma a be di'r pwysigrwydd bod nhw'n dod yna ac yn dall be di'r hanes. So ie, gobeithio. Ie, diddorol iawn. Da chi'n sôn am yr tensiynau yna chydig bach felly. Ydy'n ma nhw'n rhan o'r gymdeithas yma, ydy'n dych chi'n bod? Mae rhaid ni gynnabod yn ei felly. Bod ni'n ofni weithio felly effaith ar twristiaeth yma, ar ymwelwyr yma, arna ni felly ynddo. Ie, mae yna lot o bob blaenna. Fod ni'n gweld efo llechwedd weithiau. Fatha, mae pawb yn blaenna wedi bod yna unwaith, ond mae o fwy o bod pawb yna'n gweithio fe gilydd. So fod llechwedd yna'n cydweithio hefo'r gymuned, a bobl y gymuned angen dallt
pam bod rhai pethau'n cael ei wneud a pam bod rhai bobl eisiau dod ac eisiau dysgu'r hanes yn enwedig yn Blaenau. Achos dwi'n teimlo mae yna gymaint ohono fo a mae'n cysylltu ni gymaint o lefydd. Mae bobl jyst anna'n gwybod. Diolch yn fawr iawn i chi. Elin, dwi'n dod eto chi ffamiliad rwanta. Pa fannu athach chi'n credu wneitho i fywyd â bobl yn y Ffrin Peris? Neu ar draws y broedd ma'n ehangach? Ie, o'n gwestiwn heriol swn i ddweud. Dwi'n gobeithio ni eitho illa tynnu pwyslais oddi ar prif ganolfanna y diwydiant a sylweddoli chod illa tynnu'r pwyslais o Llanber a rhoi mwy o sylw i ddiniolen neu ardalydd llai amlwg fel Corris neu Aberllefenni, Dyffryn Antlla. Dwi'n gobeithio neith achos bod yr ardalwydd mor eang bod berith ardalwydd sy'n illa ddim yn ymfalchio gymaint yn y diwydiant ar hanes ar hyn o bryd sylweddoli bod o hefyd yn perthyn i nhw. A dwi'n meddwl jyst ymwybyddiaeth a statws rhyngwladol, achos dwi'n cofio pan ma'n i'n gweithio'n Castell Penrhyn ac sa chi'n esbonio ar oedd y cad y diwydiant i ymwelwyr oedd yn dod yna ac hefo ddim cefndir o gwbl o'r diwydiant llechi Cymreig. Ac o'n i'n trio deitha nhw bod trafferthion y chwarelwyr a'i teuluoedd no different to the cotton mill workers in Manchester o chod bod yr hanes yma yn perthyn i bawb ac bod yna ymwybyddiaeth ehangach o bwysigrwydd diwydiant yn genedlaethol ac yn ryngwladol. Ie, yeah, ie. Yeah. A stori oesol hynna, ond yeah. O arwydd o cad cenedlaethol a rhyng-genedlaethol felly, ynddo? Mm. Diolch yn fawr iawn. Cian, chitha? Ie, dwi'n meddwl neith o fatha oedd swyn yn dweud codi balchdar ac cadw pobl efo ymwybyddiaeth o'r ardelodd yma. Ond dwi'n meddwl hefyd neith o rhoi fwy o bwyslais ar yr ardal a cael fwy o bobl i ddod yna ac mynd â storis yn ôl fo nhw ac yn rhannu nhw sy'n mynd codi ymwybyddiaeth o bawb o'r ardalodd ac bod o'n cadw mewn ffordd bod y bobl yn dod i ddallt pa mor lwcus dyn nhw a be maen nhw wedi cael ei geni fewn i lle. Yeah. So bod o'n ei gwerth yeah. Hynna i gyd felly ynddo. Yeah. Am be amdach chi ddim yn bon? Dwi'n meddwl bod balchder o bod yn rhan o'r hyn. Mae'n just yn mynd i dod ar chwarae i gyd efo'i gilydd. Lle bod y tŵrist i gyd, tranfa'r tŵrist yn mynd i llefyr brysur fel Llanberis. Mm. Sefyr, byd nhw'n mynd troi'r chwarae eraill yn yr un ardal yma. Mae'n just yn mynd i dod ar chwarae i gyd at ei gilydd, dwi'n meddwl. Yeah, a hynny erbydd am antas y cyfan yr ardalodd felly ynddo ar ei distaw cai poblogaidd felly ynddo. Bod yr un arwydd o cad yn perthyn i gorseddau a chwm pennant a gydy o'i Dyffryn Peris, neu Dyffryn Ogwen, neu Dyffryn Anlla felly ynddo. Yeah. Yeah. Diolch yn fawr iawn. Wel, efo'n sgwrs ni yn cychwyn tynnu tu'r terfyn, felly, mi gychwynon ni'n dod drwy sôn am atgofion o'n magwraeth yn ardalodd y chwareli. Ac wrth eich cloi rwan, efallai bod yn briodol i ni rhyw grynhoi chydig bach drwy feddwl i gychwyn am atgofion Dafydd Gwyn a Fina. Da ni wedi sôn am Ddyffryn Ogwen a'r cyffiniad ydyn yn y 1960, sef 60 mlynedd yn ôl ebyn hyn, Dafydd Gwyn, i'ch dychryn chi. Ond ymhell-mell o ddirnadaeth y pedwar arall yma felly, ynde. Ond na fo, yn bwysig i ni felly, ynde. De. Felly, symud ymlaen o hynny ac o feddwl rwan am atgofion gymeran i'r tri llysgennad i gychwyn felly, ac wedi'n gorffan y felin. Sut mae pethau wedi newid o'r 60au o ran y tri o'n chi? So, ni'n cychwyn efo chi thas, Wyn? Wel, iddo fi, fel o'n i'n deud, o'n i'n mynd i gwaith efo mam. Yr unig beth dwi'n gofio fwy na'n byd ydy jyst gweld o. Ac obviously, do'n i'm yn dallt lot amdan y llechi a pwysigrwydd nhw adeg yna. Ond dwi jyst yn cofio mewn pam fod yna de. Ond do'n i'm yn gallu atab yn byd ar y funud. A wedyn, dwi ti'n meddwl fel dwi tyfu funud, dwi wedi cychwyn dallt mwy. A dwi'n gallu atab cwestiynau fel o wan. A mae o fel bob tro dwi'n mynd yna,
Mae fatha bod o'n aros rhywun peth, ond mae'n rhywbeth yn newid bob tro. A da chi'n mwyn gwybod os ydy'r jyst ysbryd y lle sydd jyst mor fatha drwm yna fod o'n mor bwysig yna. A mae mor fatha obvious bob tro da chi'n mynd i Blaenau. So dwi'n teimlo fatha... Achos bod fi'n mynd i Blaenau lot fel plentyn, yr unig beth dwi'n cofio ydy jyst ddim yn gwybod pam fod o'na. A dyn... Dwi'n cofio fel o'n i eitha blwyddyn saith, mynd i Llechwedd a mynd i'r o dan ddeiar, mynd ar bounce below a falle fel la. A cychwyn dall mwy a gweld oedd sy'n maen nhw wedi moderneiddio yr hanes a wneud o'r fwy priodol at yr amser ella drwy roi pethau newydd yna a wneud o'n ffordd fwy hwyl i ddysgu amdan y lle. A mae'r moderneiddio yna wedi gweithio yn amlwg wedi cydio o ran chi beth bynnag felly ynddo? Do, wel oedd o'n un o'r... Dwi'n licio dysgu drwy weld pethau. A wedyn oedd hwn yn ffordd i fi fynd yna, cael hwyl a dysgu yn yr un ffordd. A wedyn dwi jyst yn cofio mynd yna, gweld hynna. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae bon be amdano chi tha? Yn unig beth dwi'n cofio tha, pan o'n i'n fach, o'n i tha mynd efo'r teulu fi fyny, tha'r topia yna. Yn lle o'r barricks, ac eitha fyny yn uwch na hynna, tha, lle mae'r lle o'n torri'r llechi. Dwi'n cwestiwn cofio tha, mynd yna wedyn, tha, cypl o fyny ar wedyn. Mae'n sy'n newid bach, ond mae'n basically yn un peth, ond mae'n just... Eitha fel yn... Ond eitha caban yna, ond eitha... Dwi'n cofio gweld coach yna un blwyddyn. Ond yr oeddi'n mynd cypl o fyny ar wedyn. Ond ie, mae'n just... Gweld yr... Mae'n newid, ond mae'n newid yn bach. A'r newid hyd yn oed oedd i mewn i'ch bywyd ifanc chi felly ynddo? Dach chi gweld newid os fater o flynyddoedd felly yn yr profiad chi felly? Do. A newid, wrth gwrs mae'r newid yna mynd i barhau yn dydi? Ynddi. Esblygiad felly os ych chi'n galw fo. Ie. Diolch yn gawn i chi. A Cian, dwi'n gwybod bod chi wedi dod yn rhywun tyluniau efo chi hefyd, ond dach chi eisiau sôn am eich profiad chi? Ie, dwi'n gweld, ath oedd Mapon yn dweud, mae'r tirwedd yn newid a mae'r ffordd mae pethau'n gweithio newid. Mae achos bod Zipwl wedi dod yna, mae'n dod â fwy o dwristiaeth fewn ac mae'r hanner chwarael mewn ffordd yn cael ei defnyddio i bwrpas gwahanol, ond mae'n dal yn dysgu'r hanes. Ond wedi mae'r rhan gwaith o'r chwarael, mae hwnna wedi newid dipyn o ran dod â peiriannau fewn a cael, wel, mewn ffordd cael robots y technoleg i wneud y gwaith, ond wedyn ffordd bod nhw'n cadw'r elfen o'r bobl yn gweithio yna a cael y dynion yn holli anafu ac yn operator machines mewn ffordd, mae'n cadw yr ysbryd y chwarael mewn ffordd yn y pentra. Ac hefyd, pam dwi'n mynd i ardaloedd eraill, dwi'n gweld bod y tirwedd yn newid na, bod mae yna rei ardaloedd, mae'n chwarael yn tyfu wyll mewn ffordd a mae'r natur yn cymryd drosodd, ond mae'r ysbryd dal yna dde. Diddorol, mae chi'n sôn fan'na eiliad yn ôl rhan am y robots a'r offer diweddara yn chwarael y Penrhyn felly ynddo. Un o'r themau yr dynodiad, Dafydd Gwyn, ydy parodrwydd ar ardaloedd mae'r arloesi ynddo ac i fabwysiadu technoleg. Mae gennym ni esiampla o bell yn ôl. Dyma chi esiampl heddiw yn 2021 yn y Ffrinogwen ynddo. Mae hwnnw werth oesol ynddo di. Ydy, ie, mae newid yn parhau a mae hynny'n bwysig am parhad y diwydiant a chymdeithas. Diolch yn fawr iawn. Elin, da ni amgloi efo chitha, dwi'n credu. Mae gennych chitha, dwi'n gwybod, ddiddordeb ymchwil yn y maes yma ar y funud. Dwi'n meddwl, da chi'n sôn amdan sut mae'r tirlun di newid, ond yn pwysicach, dwi'n meddwl, sut mae barn pobl am y tirlun di newid. Ar hyn o bryd, dwi'n gweithio ar gyfres dyledu amdan Eryri. A mae mor ddifur y ffaith bod pam oedden nhw'n llunio ffiniau y Parc Cenedlaethol, bod nhw wedi gwneud penderfyniad cydwybodol i gadw ffwr o olion diwydiannol achos bod nhw'n hyll, ond er mor fygythiol maen nhw'n edrych, da ni yw'n y meddwl bod nhw'n hardd 70 mlynedd yn ddiweddarach, so mae mor, dydy, os wbeth dydy'r tirlun ddim yn newid, jyst yn barn ni o'r tirwedd sy'n newid. A dwi'n meddwl bod ni'n andros o ffodus o'r amgylch fel ych chi hefyd, os oedd yn byd gwell na, living history, dwi'n meddwl, achos dwi'n cofio dod ar drip yma a mae gennym fi gofnod mewn dyddiadur o 2003, so pan o'n i'n 7 oed. Ac o'n i wedi deud bod fi wedi cael bod yn tai fron hael ac o'n i wedi cadw llechan bach o'n haith. Wedyn mae cael lleoliad fel yma yn helpu
cadw'r diddordeb yn fyw ac y ffaith bod na bobl dal yn cael defnyddio'r lle yma ac hefyd, dych chi'n gwybod faint o fan dwi o'r sbyty chwarel dyn o'r wyc hefyd. Diolch yn fawr iawn. Ia, ac mae'r amgueddfa, wrth gwrs, efo rhan allweddol yn hyn ac amgueddfeydd eraill tebyg iddi hi. Ac mae amgueddfeydd, wrth gwrs, yn trafod y gorffennol, dyna'i briod waith nhw, ond maen nhw'n gallu hefyd gosod sylfaen ar gyfer y dyfodol. Wedyn diolch eto i amgueddfa Genedlaethol Cymru am yn gwahodd ni yma heddiw. Felly, i gloi, diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cyfraniadau ac am sgwrs hynod ddifur. Dwi ddim be fysa'r hen ddynion oedd yn ista yma gan ddrif yn ôl yn ei feddwl. Felly, os ach chi Elin a Chitha Swyn ddim yn cael rhywbeth yma, fel ddod Elin yn hynt. Ond mae wedi bod yn drafodaeth ddifur a dwi sicr y bysyn nhw'n falch o'n ach i gyd. A'ch diddordab chi yn ei diwydiant nhw a'i cymdeithas nhw ddoe a heddiw. Mae'n amlwg bod diwydiant yma a'i froedd a'i bobl mewn dilo diogal yn eich dilo chi efo'r pobl iau, a mae'n golondid mwr i fina Dafydd Gwyn ar ei tebyg i ni felly ynddo bod yna haneswyr iau ro'n fel Elin yn mynd yn ei blaena i ymchwilio ei hanes difyr perthnasol deifiol y broedd yma. Mae yna stori oesol i'w ddeud yma ac mae'r dynodiad yn rhan o hynny. Mae wedi bod yn drafodaeth wych. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch. Diolch.